Tabo jolai, tabo jol. Togor, togor, tui ang lugur kore. Togor, ang khlai mudu na kana. Bas, bas, bas. Chini tini 17 Golaghati Assembly bisingo kalaijak. Chini Gabudi hatio ekta rally, tamni rally hwnkhe chini protest rally hinwi saimano. Norok saimankha na, thanai koyek dino aboni twi bitok cholaimani. Hwnkhe chini je Tata, je five star hotel khulokna hwnmani, aboni birudhi ase. Je jaga khulokna hwnmani chini kuchuk banta, kaisa chini laibuma, o jaga ma khaiya, chini history no chwng swkamaya, chini history ni jagao khaimanglak hinwi chwng tini aboni birudhe chwng rally khaimani. Khe jotono sana muchungo, joto borokno omo khe thansa ma wngnai, thansa ma tongnai, thansa khorok ma khainai. Omo khe no chini laibuma kwbangma swkama kha. Laibuma kwma kha means o jati kwma kha hinwi se mano. Abagwino chwng strongly, ekdom kwrak kheno chwng abono birodhita khaio, jate Taj Hotel je jaga propose khaimani, kuchuk banto khaimaya wngnani. O se hwnkhe to chwng rally changkha, chini choba chengkha, chwng bwswk kotor khe choba khai abono chini history no chwng save nangnai, kwthang nangnai, ang bagwi chwng teibo kotor nangkha khe chwng khaini ready tongo, chini choba chengkhani sema. Kaisa swngna muchungo norokni bisingo no khoroksa MLA chwng bumung saliya je bo kok silai tongmani omo nokni bagwi kaham da na tamo bo hai rok naharmung. Abo to MLA wngthung ba MLA wngthung, je borok omtwi sanai rokno ang sana muchungo. Advance kok sanai kok ta sadi. Advance kok sawi jodi nini kok khapi wngkha khe sak sakni no niji tola kali hinwi se mano. Khe sob somoi advance mangnai. Mane saimaya wngkha khe details ma swngnai. Ma swngno swngwi nwng ihi wngya hwnma bai kokni behes ta sadi. Nwng abo teibo bising twi sukurwi ma nainai kubui da wng tong. Jehetu TSF abono puila chengkha. TSF khaio means TSF je organization, abo dophani bai samung khainai. TSF khaio means abo tai sondeho khaini se kwrwi tongmani. Kintu aborokno puja chaiwi baksa kwbangma comments khaikha. Khe siya tongkha khe abono chup tongna nango. Khe othoba details yang yang nawi kok sana nango. Khe aborokno saina abo kuno bitorko ya. Othoba saimani kano omo hai wngkha na. Jotono no sana omo khe advance kok saiwi jate details nawi bahai khe wng tong aboni agunang thing jotono no koini muchung. Ang thima hosine. স্যার, আজকে কিসের প্রোগ্রাম এখানে? আমরা একটা প্রোটেস্ট র‍্যালি, আমরা গাবদি বাজারে আমরা করতে যাচ্ছি। আমরা ওই যেটা আমরা তাজ hotel, five star hotel, যেটা আমরা আমাদের পশুয়া বান্ধাতে করার একটা সিদ্ধান্ত যেটা নিয়েছেন, প্রপোজাল দিয়েছেন, এটার বিরুদ্ধে আমরা আজকে র‍্যালি। আমরা ইতিহাসকে ধ্বংস করে আমরা তাজ হোটেল হতে দেব না। আমরা চাই তাজ হোটেল করুক অন্য জায়গাতে। আর পশুয়া বান্ধাতে যদি করা হয়, তাহলে আমরা চুপ থাকবো না, আমরা ইতিহাসকে ধ্বংস করতে দেব না। আমরা আহ্বান রাখছি যাতে এই পশুয়া বান্ধাতে তাজ হোটেল করা না হয়। স্যার, এটার কি কোনো নোটিফিকেশন বাইর হয়েছে? নোটিফিকেশন বার হয়নি, কিন্তু প্রপোজাল দেওয়া হয়েছে অলরেডি। সিদ্ধান্ত নেওয়া হয়নি, কিন্তু আলোচনা চলছে। তা সিদ্ধান্ত আলোচনা চলছে, সিদ্ধান্ত নেওয়ার আগেই আমরা বিরোধিতা করছি যাতে করা না হয়। স্যার, আপনারা তো সরকারে আছেন, কিন্তু আপনাদের সাথে আলোচনা হয়নি? না, সরকারে থাকুক না থাকুক, এটা বিষয় না। আমরা আমাদের জাতির সাথে আমরা অধিকার নিয়ে কথা বলছি। আমাদের ইতিহাসকে ধ্বংস করার বিরুদ্ধে আমরা কথা বলছি। সরকার থাকা না থাকা আমরা এসব আমরা দেখি। Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bwsai.